Halo guys, saya Juvan dan kesempatan kali ini saya akan mengunboxing dan mereview sepatu Converse Chuck Taylor All-Star dari Zalora. Langsung aja ya guys, kita buka paketnya. Oh ya, produk ini saya beli di Zalora karena pada waktu itu saya menemukan voucher di dalam produk ini yang hasilnya tuh mendapatkan diskon atau potongan harga sebesar 400, maksud saya jadi 450 dari 559. Ya lumayan lah, hemat 100 ribuan, bisa buat jajan yang lainnya. Oh ya, produk ini sendiri tuh saya pesan hari Minggu sore dan datang tiga hari setelahnya, yaitu hari Rabu sore juga. Oh ya, di Zalora tuh katanya produknya ori, cuman saya belum tahu pasti karena ini pertama kali saya beli produk di Zalora. Langsung kita buka aja. Dan ini sepatunya. Ini apa ini? Oh, ini stiker pembelian produk. Jadi di Zalora itu bisa return atau mengembalikan produk apabila produk tidak sesuai sama yang kita inginkan, cacat mungkin. Coba kita atur fokus dulu ya. Nah, stiker pengembalian produk dari Zalora. Dan kembali lagi ke sepatunya, kita unboxing. Dan saya membeli yang warna navy. Ini kira-kira ori nggak ya? Ada tulisannya. Sepatu Converse yang saya pesan ini ukurannya 42. Ya lumayan lah untuk sehari-hari. Sejarah Converse yang saya tahu dulunya itu sepatu ini untuk basket ya di NBA sekitar tahun 1960-an hingga 70-an, dan sekarang sepatu ini menjadi ikonik untuk anak-anak muda, bisa buat jalan-jalan kuliah, bisa juga buat main skateboard katanya juga bisa, cuman ya kalah sih sama produk lain yang inisialnya ini V. Oke guys, itu dulu yang bisa saya sampaikan pada video kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf, namanya juga masih belajar. Kalau kalian suka bisa like, kalau nggak suka bisa dislike. Mungkin kalau mau ngasih komen, saran, kritik mungkin bisa di komen, bisa di share, subscribe juga. Oke, bye.